Women, Eva Nakasham, wonderfully made, beautiful, and everything in her. The smile, Chavi. Ah, balumendo, patalisana, ndemufiro seba cameraman. Bantu lelo mutima uli tutu cha. I want to introduce to you this beautiful woman. All the way from our city. Mubamvera chabe kuti bantu bamulusaka bamuti kwatu kuliyuma ukwai. All the way from Zambezi. If you want to know more about Jessica, just go pafoni pamwenu hapo ku YouTube and search One Jessica. Oh, the nona ndono. Ah. Eh, fyonse fye mukalatamba fye palachila mushiku inyimbo fyonse po epo fili. Just go one Jessica, she's there. Madam, introduce yourself. Tune mushimwane. Tune mushana kwetweulo. Nyungulo kwa mama nyungulo. Okay. Mama Chiula. Twa ushi umungulu wetu kuti. One Jessica is not alone. One Jessica has got a sister, Chiula. Weye, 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 Dani. Tiakuwa. Tiakuwa. Okay. Thank you. All right. Behind this woman, she doesn't walk alone. There are these beautiful women. Utu tubana utu Utu tuvana utu ine siningakambe vambiri. Niwewe nani shina? Nebo Cleopatra. Mwangomvwai ngaiwe? Prudence. Mwamva iwe? Christine. Pilimukeni, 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 pilimukeni. Confidence mwiza. Shake it, shake it, shake it, shake it. Okay. Aba ndefo abamilondolwele mwachamva yuma nambayo fo mumfwirai. She will tell you more about that song. Ah, awe valiko vanapasitwa mpaso yamene yonyong'omola. Iyi nyimbo yamene tenze tamvera ikambati mwana wanga, mwana wanga, iwe wakula, mwana wanga, ziva kukhala na vanthu. Ndiye nyimbo yamene, that's why vanakamba kuti vafuna kuti iyi nyimbo tingangenesere nayo moyo muli monse mwamene mungafunire kuti muyamike. Ndava akamba kuti ati, mwana wanga. Mukolo uliwonse amamvera bwino mwana wake ngaenda munjira za bwino, akakwatiriwa na munjira ya bwino. Ndiye iyi nyimbo ati mwana wanga wakula, wanichitira vinthu va bwino na mvera bwino. Zikomo. Wanjeska Batali.